Ya udah Alvaro, udah sampai nih. Belok kanan Alvaro, belok. Oke. Belok kanan, kok ke kiri, kanan, belok terus, kanan, kanan, kanan. Udah ditunggu pula kita sama orang ini di dua, Bubu dan Om Bob. Iya, kok tahu orang ini? Kok udah nunggu pula kami di sini depan pintu? Siap. Om Bob tahu Dedi mau datang. Lihat Om Bob, Alvaro kan yang bawa mobil. Iya Pak, Alvaro yang bawa mobil. Iya ya Bu. Pandai Alvaro ya. Om Bob boleh ikut. Keren. Gak boleh, klekson kapal laut aja. Alvaro, bising Alvaro. Kalian bareng, tolong Om Bob ini. Tolong. Bising.